primero es un gusto que estén aquí con nosotros en La Fogata. Estamos ubicados al norte de la ciudad de Armenia, en el departamento del Quindío. ¿Cómo fueron los inicios del restaurante? Este restaurante tiene 61 años en la ciudad, producto de un visionario de su época, don Alfonso López Arango, que fue nuestro fundador, que tenía un sueño, que era un apasionado de los asados. Hay un plato exclusivo de La Fogata, cuéntame de él. Son nuestras famosas zabaletas fritas. Son unos pequeños pescaditos fritos, se fritan en aceite de palma, que es además único en la industria nacional y que tiene unas características muy especiales. Así como muchas cosas en la cocina han evolucionado, el aceite es una de las cosas que evolucionó para mejorar y para hacernos la vida más sencilla a los restaurantes. Vamos a preparar hoy para compartir con ustedes un lomo saltado, que es una de las preparaciones peruanas que están en nuestra carta. Si bien nuestro principal plato o nuestros platos principales son la parrilla, lo que nos caracteriza, pues también tenemos una carta muy amplia donde tenemos ciertas preparaciones internacionales. Por supuesto que es la propuesta de La Fogata. Es una preparación muy rica, muy colorida y que a todos nos va a gustar mucho.